Ва ховшийта вай, аша аьлча тхо тӀедогӀу шуна. Кхана а ша тӀевогӀу шуна. Цу чу Ӏийсага, хӀинццехь со хьуна тӀевогӀу бохуш къамел дина вай муфтиса, вай Ӏа бохуш, мохь хьоькхуш. И дац пайхамар хеставар, и дац пайхамар суннатан тӀаьхьа вазар бохуша, къамел дича. Юха Салахь ахь карладаккха луур дара, тӀаккха шаьшшинна хила долуш долчу къамелах, цо оцу роликаш дуккха наха ган ма гиний, цу чу Ӏийсаса Ӏа бохуш мохь бетташ мовлид дешар. И дац пайхамар везар, и дац пайхамар суннатан тӀаьхьа вазар аьлча, цо хьоьга дина долуш долу къамел. Юха вай тахана уьш диалог вай дӀа а ца кхайкхича, цара вай хьа а ца кхайкхича, вай дӀаболийна, церан тилар а, церан харцо гучуйоккхуш, цхьа а царна тӀехь кхоьллина ролик яц, YouTube чохь шорта йолуш ю, цхьайолчеран тӀехь число дӀаяздина а ду. ХӀинца вай диалоге хьадуьйла аьлча, тхо дӀакхайкха аьлча, арара Ӏеламнах кхайкха беза боху цо. Ас тохка шайн махкахь конференци еш, хӀан, вай ваьш къасто деза чохь дерг. Арара кхайкха оьшуш дац бах цо. Цуьнан муьлха дош хьалаца деза вай? Доьхьадоьхьалла вуй-кх цо ша-шен еш. ТӀаккха цу хьокъехь хӀун эр дара, Салахь-Хьаьжа? Иза хӀинца вай къамел динчул тӀаьхьа шайша ша дӀа а хӀоьттина, оцу минбар тӀе дӀа а хӀоьттина, минбар-м цунна хета ца хетара, трибуна йолуш санна хьала а волий, дин доцург дерриге рассуждение, обсуждение, къа дехар, неӀалт алар дерриг хьаладой, ваха вуссу иза. ТӀаккха цара и оцу Цечоев Ӏийсас цара шен къамелехь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хестор дуьйцуш меттехьа, мовлид ешар дуьйцуш меттехьа, нехан хӀума диъна, цӀогӀа диттина, йист хьала а гӀеттош, кхарда кхаьрдаш. Иза дац шуна пайхамарна везар иза. Цунна тӀаьхьа вазар бохуша. Оцу къамелана вай реза доций вай, тӀаккха ГӀалгӀай махкара шайн имамаш берриш а бохуш вай долчу хьабаьхкина, Хамхоев Ӏийса а волуша, цигахь вай хьахдо-кх. Цу къамелан дуьхьал къамел дина оцо ша минбар тӀе дӀа а хӀоьттина, тхан цӀераш ма яха, оха шуьга бехк боккху. ТӀаккха иштта а ду, кхин а ду, о дуьнен чу мел волу стаг вел Ӏиллахь, Цечоев Ӏийса чӀогӀа стаг ву. ТӀаккха тхоьца диалог я прямой эфире, ца прямой эфире, цхьа стаг хьавогӀуш вац шу дӀа аьлча. Цо дина къамел ма ду иза. ТӀаккха уьш бу уьш, дийцар хьадолийнарш уьш бу, ца Ӏийнарш уьш бу, питане къамелаш динарш уьш бу, ваххабистийн къамелаш деш берш уьш бу, церан Ӏакъидат дӀахьоьхуш берш уьш бу. ХӀун аьлла цунах шайн маьждигаш тахана мохк бекъна бохуш, мохь бетта цо, мохк бекъна цара, нах бекъна цара, нах къестайна цара, такфир ца дина боху, такфир дина меттигаш вай хьагучуйоху, ширк тӀе ца доьхкуш боху, ширк дина меттигаш вай хьагучуйоху. ТӀаккха нахана бехк била ца беза, тӀаккха шайна бехк била беза. И къамел дина, дӀа лахваьлча, шолгӀачу дийнахь вац, цхьана дӀавахана. Ткъа тӀекхачавелча, цунна уллехь волуш волу оцу, мила ву и, амир бу бохуш, цхьа стаг ву-кх, амир ву бохуш. Цхьа дош доцуш стаг ву. ХӀунда аьлча ша соьга, ша хьатохуьйту хьуна, обязательно хьатохуьйту хьуна ша аьлла. Шозза ас телефон тоьхна шега аьлча, кхин хьа ца туьйхи, кхаа а дийнахь дӀайийцча хьа ца ийци. Кхунга ма Цечоев Ӏийсай там ца къамел хилла, цхьана 40 минотехь къамел дина оха шимма, дӀа а хьа къамел деш. ТӀаккха тховшина тӀаьххьара телефон вахьаюллуш хилла долу къамел, дика ду делахь, вовшах кхетар ду вай, аьлла, и къамел динчул тӀаьхьа цхьа бутт хан дӀа а яьлла, шолгӀа бутт дӀаболабеллаш ду-кх вай маьждигашкахь вовшах кхеташ. Вай хьо шайша хьан муьхьа а биттина, шайца диалоге ца Ӏа ца вогӀуш ву. Шайша бехк буьллуш къамелаш а дина. ТӀаккха шайша цул хьалхе дина долу къамелаш а дина. Ткъа хьан буйла ткъа, охьаховшур ду вай, къастор ду вай. Вай хаза научно къастор ду вай аьлча, хьан тӀе богӀуш а ца хилча, тӀаккха юха хьадаш долу къамел муха ду хӀинца юха. Арахьара Ӏеламнах барко беза вай боху. Ткъа хьо арахьара саг вало, хьо кӀелхиъна валахьа, хьайн бат дӀа а кхоьллина, Ӏатун ца Ӏа хьо тӀаккха. Хьайн ца гӀуг ца дуьйцуш. Кхин хьайн дийцинчу къамелан хьуна бух бало хууш бацахьа, арахьара саг тӀе ца валийча. Ӏадун ца Ӏа тӀаккха. Цхьа а ца дуьйцуш. Тамашийна боху бу. Дела реза хила.